Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlernen beraber biz soñki aktual meselelerni ve bu aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz. Sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Rejissörlarımız daima ekranlarıñızğa YouTube kanalımızğa abone oluñız çağıruvında buluna. Bu bizler içün müim, çünki ne qadar çoq insan abone olsa, o qadar çoq digerler de bizim Qırım ile alâqalı, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı ile alâqalı yapqan em Prime programmalarımıznı, em de Zaman informatsion programmalarını köre bilecekler. Bu destek bizler içün aqiqaten de çoq müim, sayğılı arqadaşlar, çünki biz ATR telekanalı olaraq, Qırımtatar jurnalistleri olaraq ve bu kanalnıñ hadimleri olaraq esas vazifemiz bu qırımtatarlarnıñ, Qırımnıñ sesini dünyağa eşittirmektir ve daa müim noqtalardan biri bu ana tilimizni saqlap, yayınlarımıznı ana tilinde ötkermege tırışmaqtır. Bizim imkânlarımız şimdi, elbette ki, ATRniñ eñ parlaq yılları ile qıyaslanğanı vaqıt Sıñırlı ve çoq böyle evelden yapqanımız programlarnı tekrarlamaq, keniden ğayrıdan tiklep yapmaq içün, ne yazıq ki, imkânımız şimdiki şimdi yoqtır, farqlı problemler sebebinden, ilk başta bu, elbette ki, Rusiyeniñ Ukrainağa ilân etkeni ve devam ettirgeni cenk sadece bizlerge degil de, bütün devletke ve bütün Ukraina vatandaşlarına ve bütün institutsiyalarğa özüniñ tesirini kösterdi, amma diger taraftan da, elbette ki, maliy problemler zaten 2014 yılından berli mında mevcut ve bu soñki eki yıl devamında daa da şiddetleşti. Neden? Çünki Ukraina ükümeti, ne yazıq ki, bu cenk başlağanından soñra artıq çoq fazla para ayırıp olamay em media mecralarına, em de farqlı bir çoq diger mecralarğa vade etkenine baqmadan, amma Ne yazıq ki, şimdilik böyle vaziyet çerçivesinde çalışamız, amma elimizden kelgence sizlerge soñki haberlerni ve soñki adiselerni em ukrain, em qırımtatar tillerinde yayınlarımız çerçivesinde añlatmağa tırışamız, sayğılar arqadaşlar. İş bugünniñ böyle müim haberleri sırasında şunı qayd etmek kerek ki, rus işğalcileri Qırımda farqlı memuriy davalarnı ve cinaiy davalarnı eñ ufaq, eñ küçük bir narazılıq sebebinden insanlarğa açmağa ve olarnı cezalandırmağa devam ete. Ve bilesiñiz, şimdi Qırımda böyle mahsus hainlerniñ idare etkeni bir ağ meydanğa keldi ve bu ağda farqlı-farqlı insanlar çalışa. Hainlerden ibaret olğan böyle bir ağ. Olar daa çoq insanlarnı çaqalar. Yani bu çaqıcı sistemi şimdi Qırımda ta sovetler zamanında, Stalin döneminde olğanı kibi, şimdi Qırımda da aynı şekilde çalışa. Yani birisi digeriniñ farqlı bir şey veya, bilmeyim, Ukrainağa destek bergeni içün qomşusınen laf etse bile ve bunı Birisi eşitse, direkt işğalci polislerge çaqalar ve bu esassız dava ve bu esassız şikâyet sebebinden insanlarnıñ evine polisler kelip insannı tutalar. Misal olaraq, evniñ balkonından narazılıq şiarlarını seslendirgen Aqyar sakinine bir buçuq yıl qasaba apis cezasını berdi rus işğalci mahkemesi. Degenlerine köre, 58 yaşındaki er adam Rusiyege ve rus ükümetine qarşı şiarlarnı seslendirgen ve atta ruslarnıñ lideri Putinniñ yerinden devirmek kerek olğanı çağıruvında bulundı. Bu eñ qorqunç şey şimdi Qırımda yapıla bilecek ve bu sebepten İşğalci mahkeme bunıñ açıqça terrorizmni aqlamaq dep qabul etti. Bir taraftan terrorizm ne alâqa dep tüşüne mantıqlı, aqıllı insan, amma bu işğalciler aqqında laf etkenimiz vaqıt mantıq mında çalışmay. Qayd etmeli ki, er adamnı hain Aleksandr Talipovnıñ idare etken Qırım çaqıcıları içtimaiy kanalınıñ şikâyetine esaslanıp tuttılar ve böyle bir üküm çıqarıldı. Aynı zamanda, sayğılı arqadaşlar, apiste bulunuv müddetini diger siyasiy mabuslerimizge devam ettirdi, rus FSB ile işbirlik yapmağa red etken dört qırımlını 29 avgustqa qadar apishanede qaldırğanlar, Rostov-na-Donunıñ Şimaliy arbiy mahkemesi Enver Kroş, Vilen Temeryanov, Rinat Aliyev ve Edem Bekirovnıñ FSB delillerini yoq etecekleri ve şaatlarğa zarar berecekleri sebebinden Qarar berdi mahkeme olarnı kene apiste qaldırmağa. Bu aqta mabuslerniñ advokatı Emil ağa Kurbedinov bildirdi. Qayd etkenine köre, işğalci mahkeme beklenilgeni kibi imayeniñ, tabi ki de, bütün esaslı delillerini. Red ettiler. Demek, bu tizilgen esassız davanıñ diger qurbanı Seyityagiya Abbozov ise ev apisinde qaldı. Onı Enver Kroşnı, Vilen Temeryanovnı, Rinat Aliyevni ve Edem Bekirovnı rus FSB quvetçileri 2022 senesi avgust ayında tuttılar. O vaqıt işğalciler Ukraina istihbaratı tarafından idare etilgen sanki dersiñ bir gruppanı dağıtqanlarını bildirgen edi. Kerçekte ise bu mabusler, sayğılı arqadaşlar, bu vatandaşlıq jurnalistleri, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ vatandaşlıq jurnalistleri ve halqınıñ kelecegini, aqibetini, vaziyetini qayğırğan faallerimizdir. Ve rus işğalcileri olarnı sustırmaq içün tutıp, terrorizmde ve sanki dersiñ rus iqtidarını zapt etmekte qabaatladı. Amma rus işğalcileri bilmey ki, belki de bileler, bugün bir Enver Kroş tutulır, yarın da on tane bir Enver Kroş meydanğa çıqar. Bugün Vilen Temeryanov tutulır, yarın da on Vilen Temeryanovlar çıqar ve kene de özüniñ narazılıqlarını, özüniñ qarşılıqlarını elinden kelgence Beyninde bile seslendirir. Bu bile müim, sayğılı dostlar. Ve bu meselelerni ve bu afta devamında yüz bergen aktual adiselerni, Qırım saldırıları, ATACMS silâhlarınıñ Qırım üzerinde qullanuvı, Pentagonnıñ ve Amerika Birleşken Devletleriniñ bu silâhlarnı qullanmağa izin bermesi, aynı zamanda İngiltereniñ artıq Rusiye topraqlarına bile İngiliz silâhlarını qullanmağa izin bermesi ve bir çoq bu aftada yüz bergen adiselerni biz Adet üzre Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf etecekmiz. O bizni eşite, bizle canlı bağda. Refat ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hepinize selâm aleyküm. Sağ oluñız, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Refat ağa, men böyle umumiy bir sualnen başlayım. Bu afta daa çoq siz içün nenen aqılda saqlanılıp qaldı, siziñ aqılıñızda ne saqlanılıp qaldı? Bu aftanıñ esas neticesi, esas ketişatı sizce neden ibaret edi? Ebet, birinciden hepimiz bu cebede olğanına çoq diqqat eteyik, çünki bu cenkte, cenkiñ neticesinden bütün kelecegimiz bağlı, Qırım ne zaman azat etilecek, cebede bizim askerlerimiz de cenkleşeler, qırımtatarlar, diger dostlarımız başqa milletlerden, oları da çoq düşünüyik ve olarğa da yardımcı olmağa tırışıyıq. Şimdi Rusiye taraftan bazı azırlıqlar alıp varılğanı böyle duyula, amma inşallah bu taraftan da bütün yapılğanlar yeterli olur. Bu sene, 2024-nci sene hepimiz içün böyle çoq böyle neticelerin önemli olacağı körüne, çünki 10 seneden endi ziyade cenk devam ete, biz 2014-ten bunı başlandığını sayayıq ve elbette her bir taraftan insanlar çoq zorluqlar çekeler. Bizim milletimiz de bu zorluqların içinde. Amma buña baqmayıp, bizler bu aftada kelecek bu qırımtatar halqını sürgün etkenlerine 80 sene tolacaq ve Ukraina devleti tarafından, ondan soñra Litvaniya, Letoniya, Kanada tarafından bu cinayet genotsid şekilinde tanılmıştı. Ve bu geçen afta Ukraina devlet organlarınen birlikte ve diger toplumlarnen, qırımtatar cemaat qurulışlarınen beraberlikte işte o künleri bu sene bu 80 sürgün etkeniniñ 80 yıllığınen bağlı bütün bu qurbanlarımızı nasıl añacaq, dünyaya nasıl bildirecek, işte bularnı ötkermesi içün körüşmeler keçirdik, tedbirleri muzakere ettik ve şimdi bir planları böyle tiklemek içün çalışmalarımızı devam eteyik. Oña köre gelecek aftada, çünki salı künü devlet tarafından. teşkil etilgen orgkomitet kendi toplantısını ötkerecek ve bu planlar qabul etilecek, soñu variantları ve inşallah gelecek aftada her bir tarafqa bu planlarımızı bildiririk. Çoq önemli em Ukrainada, em Ukrainanıñ dışarında çeşit ülkelerde, çeşit devletlerin sıñırlarında oradaki soydaşlarımıznen birlikte eskiden olğan diasporamıznen ya da yeniden barıp çıqqan insanlarımıznen birlikte böyle añma tedbirlerini ötkermesi dünyada şimdi qırımtatar halqınıñ bugündeki durumına ve kelecegine çoq büyük diqqat var. Bu diqqat işte Qırım işğalliginen bağlı, sebep ondadır. Ve bu aftalar içinde dünyada Qırımnen ve qırımtatar halqınıñ keleceginen alâqalı çoq suhbetler, çeşit türlü maqaleler, programmalar ötkerilecek ve bizler de işte buların em içinde olmağa çalışıyıq, em bizlernen birlikte yapqanlarına davranıyıq. Bizim içün bu çoq önemli. Ya mına siziñ fikiriñizce Qırımda bir şey ötkerilmesi ihtimalı barmı ya da şimdiki şaraitlerde asıl da daa telükeli misal olaraq çıqmağa ve bu künni añmağa vatanda? Qırımda burada açıqtan söylemeye kerek, vaziyet çoq acınıqlı ve Qırımdaki yaşayan insanlarımız bunı bizden de daa çoq yahşı em bileler, em sezeler, em köreler. Şimdi Qırımda halqımızın haqlarınen bağlı ya da tarihinen böyle bağlı kerçegini söylemesi, añlatması, bildirmesi çoq havflı. Aynı tersine, şimdi oradaki vaziyetni köz ögüne alsaq, oradaki bütün devlet tarafından organize yapqan bütün bu davranışları, davranışlarğa diqqat etsek, işte bütün yapılğanları bu Rusiyeniñ Ukrainaya qarşı alıp barğan savaşını destek etmesi ve oradaki bütün insanları qafalarını böyle düşüncelerini, morallerini rusların adetlerine, rusların isteklerine, niyetlerine yaqınlaştırması. Men o gizli bir şey degil, men bunı gizlemeyim, men aftada bütün bu kod televizion programmalarındaki olğan yayın programmalarını baqam, seyir etem. Oradaki böyle özel aqşam qavesi ya da bilmeyim başqa isimli programmaları baqıp çıqam geceleri. Çünki oradaki bütün rusların tarafından milletimizi ezmek, yıqtırmaq ve bütün qafalarını böyle qırıp deñiştirmek içün yapqanlarınıñ farqına bizler oluşumız kerek ve bularnı halqımıza añlatmaq içün ve birinciden menim yüregim bu sızladığı bizim mekteplerde bu balalarımızın bütün bu qafalarına rusların bütün bu gidirgen işte oların ideyaları ve çoq yazıqlar olsun orada bazı kendilerine qırımtatar deyen ocalar da buña hızmet eteler. Ve körseñ işte yaş küçük balacıqlar, talebeler ekinci, üçünci sınıf askeriy urbaları, işte çeşit türlü böyle kontsert programmaları, bu kontsert programmalarında rus askeriy yırları, muzıkaları ve bazı yerlerde bu cenkte olğan insanları çağıralar. Eger bir dane, eki dane aralarında qırımtatar erkegi, işte bu cenkte olğan ruslara, rusların ordusında cenkleşken ve rusların tarafdarı olğan bir-eki dane erkekni tapsalar, oları dersiñ ki, böyle qaramanlar kibi her bir mektebe alıp ketireler ve balaları böyle sıraya dizip, işte mana bu kişilernen fotolarını, videolarını, balalarımızı bulaştıralar böyle her bir taraftan, em fizik olaraq maña öyle körüne, em işte düşüncelerinden bütün bu mentalitelerini bulaştıralar, kirleyler böyle. O künleri şimdi yanlışmasam bir Marat Mavlütov degen bir qırımtatar askerini köstereler. Daa yanlışmasam Rovno köyü, Qurman rayonındaki, anasını kösterdiler bile. Anası böyle quvanıp, quvançnen dey ki, mana menim oğlum askerliğe varıp, işte büyük Rusiye vetanımızı qorçalamaq içün bütün orada qaramanlığını köstermiş. Men buña böyle, bilesiñiz, deyim de, yüregim em sızlay, em bir taraftan buzlay. Çünki insanların o qadar qafalarını deñiştirmek, ya neden bu Rusiye bizim vetanımız oldı? Ya bu Rusiye tarafından yüzyıllarca insanlarımız, milletimizi yoq etmek içün biñlernen insanlarımızın başlarını kesip atqanlarını şimdi tamam belki bilmez bu em anası, em kendisi, men şimdi bu Marat Mavlütov degenim, amma ya keçen 80 sene evelsi babalarımız olmasa, dedelerimizi, digerlerini, bütün milletimizi sürgün etmiş ediler de, işte bazı böyle şeyleri men bu insanlarımız daa çoq ziyade böyle çoqurlarğa tüşmesin deyip, bularnı hepimiz açıqlayışımız kerek. Men bilem, böyle kişiler pek çoq az, gerçekten de az, Allaya şükür, Allaya şükür. Böyle kendilerine eyvaz ayvanlar ya da bilmeyim digerleri, yüzlerce yoqtır böyle insanlar. Onlarca var işte, orada var, burada var. Bu insanlar yapqanlarını çoq düşünsinler, kendilerine diqqat olsunlar. Allah köstermesin, men birisini qorqutmaq içün degil de, amma bu dünyada ne qadar böyle zor olsa da, amma soñunda adalet tiklene. Adalet tiklene de ve bütün bu ayneci, cinayetçi olğan kişilerge hızmet etken insanlar soñ peşmanda qalalar. Ve o sebepten ana-babalar birinciden çoq diqqat olsunlar. Bazı genç oğlanlar para qazanmaq içün da şimdi varıp o rusların askerligine girmesinler. İşte bu 18 mayıs ya da qırımtatar halqına Rusiye ya da Sovet Birligi tarafından yapılğan bu genotsid cinayetini qonuştığımız vaqıt mıtlaq bugün bugündeki hayatımızı köz ögüne almaya kerek da ve bugün bizim insanlarımız bir şeyler kendileri içün yapqanları vaqıt ana o 80 sene evelsi ana-babalarımızın ya da dedelerimizin başına, milletimizin başına kelgen bu facianı iç unutmasınlar, unutqan kibi olsalar ya da unutmayıp böyle kerekli derslerni ögrenmeseler, o vaqıt kendileri çoq zor alğa qalacaqlar. Men bunı düşünem ve siz soradığıñız sebebinden maña bunı biraz açıqlamağa fırsat oldı ve arqadaşlar biraz diñlediklerine çoq teşekkür etem. Bu, bilesiz, Refat ağa, çoq müim mesele. Çünki men de soñki vaqıtları bazılar insanlarnen Qırımdan laf etemiz ve bu problem bar. Asıl da bilesiz, men bu siziñ aytqanıñız bu. Video, foto yayınlaylar da, işte bayram yapalar sanki rus ordusından qaytqanı qırımtatarlar. Men misal olaraq inanmağa istemeyim bular qırımtatarlar olğanına. Men tüşünem, belki bularnıñ qanı bozuqtır, bilmeyim, belki olarnıñ bu soyunda ruslar bardır, ukrain, başqa millet vardır, bunlar Ukraina vatandaşı degildir dep tüşünem, sanki dersiñ bizimkiler degil dep, çünki çoq üzülemiz. Ve bularnı da bu siziñ aytqanıñız kod kanalı Böyle ofurtıp-ofurtıp leyhalar yapa, özüniñ bu programmalarında köstere ve bu daa da çoq böyle acı bere, daa da çoq insannı üze, çünki inanmağa buna istemeysiñ. Amma bazılarda laf etkenimiz vaqıt, işte para sebebinden olğanını aytalar ve bir adise añlattılar mana Qırımdan, Bir bala kontrakt imzalağan, ketken, cenkleşken, para qazanğan, qaytqan, normal yaşamağa devam etken, ekinci defa kene para qazanmaq içün kontrakt imzalap ketkende artıq öldürilgen. Yani birinci kere qurtuldı, amma ekinci kere qurtulamadı. Yani siziñ fikriñizce bularnıñ episi sadece bu maliy şey sebebindenmi, aqiqaten de bu teşviqatmı o qadar tesir ete ya da adiy caillikmi? Şimdi ayrı bir insanıñ rus askerligine girmesine nasıl sebep olsa olsun, bazıları içün para çoq önemlidir, bazıları belki kendilerine böyle bir, bilmeyim, ruslara yaqın bir kişi kibi duymuştılar ya da bilmeyim daa neden, amma hepisiniñ bir sebebi bar. Bu kişiler kendilerin qafalarından zayıfler. Çünki qafası çalışqan, aqıllı olğan kişi hiç bir vaqıt cinayetçilerin sırasına durup, kendi toprağını, kendi Vetanını qorçalağan kişilerge qarşı gitmez. Bizim milletimiz o qadar kendi Vetanına asret oldı da sürgünlikte, 45 sene sürgünlikte yaşadıq, bazı insanlarımız bugün da sürgünlikte yaşaylar, qaytmağa çareleri olmadı. Ya da ondan önce ta bir 1783 seneden bu yigirminci asıracek bütün milletimizi o qadar ezip Vetanımızdan çıqmağa, Vetanımıznı terk etmege mecbur ettiler ve o qadar şimdi büyük diasporamız var. İşte bu qadar horluqta olğan millet varıp cinayetçilerin arasına silâh alıp kendi kendi azatlığını qorçalamağa tırışqan milletke qarşı olmaz. Şimdi Ukraina ve ukrainliler kendi topraqlarını qorçalamağa tırışalar ve bizim Ana yurtumız Qırım, Ukraina devletiniñ sıñırların içinde. Biz ya da ukrainler silâh alıp Rusiyeniñ sıñırlarına girmedik. Ruslar askerleri alıp bombalayıp tanklarnen, uçaqlarnen em Qırımnı zapt ettiler, em şimdi Ukrainayı ellerine geçirmege tırışalar. Bunı añlaması zor degil. Çünki bu bütün dünya içün körümli. Eger birisi bunı añlamasa, yoq men faşistlere qarşı, yoq men bilmeyim daa bir şeye qarşı, o zaman kerçekten de bu kişiler qafalarından zayıf. Ve o sebepten qafaları zayıf olğan kişi, ruslara aldanğan kişi, elbette, kendisine bir kâr qoparmağa ister. Birisi para qazanmaya ister ve paraya biraz böyle qozğalanıp orduya yazılır. Birisi ise etraflarına, qomşularına ne qadar böyle bir dersiñ ki, böyle pelvan olğanı kibi kendisini köstermeye ister. O sebepten varıp rus askeriniñ urbalarını kendisine üstüne kiyer. İşte çeşit türlü sebepler olur. Amma böyle rusların askerligine kendi isteginen varıp kirgen insanlar hepisi qafalarından hasta insan. Bunen yanı sıra mına teşviqat ve propaganda aqqında ayttıñız da, men de bazılarda bu programlarnı bilesiz, jurnalist olaraq baqam, haberim olsun, baqayım, bunlar ne ayta ve ilâhre dep, siyasiy programlarda er şey añlaşıldı, e, atta siyasiy bu programlarnıñ alıp barıcıları, adlarını aytmağa istemeyim mında populârleştirmemek içün, amma yani olar açıqça bizlerge qarşılıq, Nariman Celâlğa böyle külip ve ilâhre laf eteler, çoq böyle yani pis insanlar, alâqasız olmağan şeyler ve anda bulunğan bütün bu sözde ekspertler, olar añlaşıldı. Amma misal olaraq bu kanallar çerçivesinde farqlı, sanki dersiñ, medeniy, bu edebiy ve ilâhre programlar yapıla ve anda olsun KİPUdan, farqlı yerlerden ocalarnı, işte universitetten bu professorlarnı ve ilâhre ketirip, olarnen de programlar ve ilâhre yapalar. Yani siziñ fikiriñizce, bu kibi kanallarda bu kibi medeniy programlar, til ile alâqalı olsun ve ilâhre, olar nasıl da, yani nasıl baqasıñız ve ya mında iştirak etken o musafirler bile bilip körip anda barıp iştirak etmeleri de mi sizce doğru degil? Çoq diqqat olmaya kerek burada. Bu siziñ şimdi añlattıñız ve menden benim böyle bir pozisyonımı açıqlamağa istedigiñiz maña biraz çıqaran zor degil, amma burada işte böyle biraz durum renkli, qara-beyaz degil. Bir taraftan Qırım 10 sene devamında rusların kontrolünde. Ya yaşayış toqtamadı. Toqtamay, Hayat ebet. devam ete. Em toqtamaycaq, Allaya şükür. İnsanlar orada yaşaylar. İşte burada bütün bu faaliyetlerinde insanlarımız öyle yapışları kerek ki, neticede rus işğalcileri orada böyle daa ziyade işte terence sağlamlaşmasınlar. Ya da eñ azı sebepçi olmayıq oña. Ya da ruslar qullanmağa istedikleri vaqıt buña olarğa fırsat bermeyik. Misal içün, Qaytarma ansambli. Bir taraftan oradaki artistlerimiz kerçekten de bizim medeniyetimizi saqlamaq içün oradaki insanlarımızın biraz morallerini işte desteklemek içün çeşit türlü kontsert programmaları yapalar. Dersiñ ki, bunı añlamaq kerek ve men de oña tırışam. Amma aynı zamanda bu ansamblniñ rehberi çıqa mikrofonğa, öyle bir şeyler söyley ki, aslı aqılğa sığmacaq. İnsan titizlenip qala. İşte Rusiye, pobeda, daa bilmeyim neler, ya da kendisi çıqıp başına bu rus askerlerin pilotkasını giyip, çeşit türlü rus propaganda şlâgerlerini icra ete. İşte, böyle şeylerge çoq diqqat olmaya kerek. Men çoq burada devam etmege istemeyim. Her bir, er bir yönelişte, mekteplerde de öyle. Bir taraftan ocalarımız balalarımıznen birlikte olğanını biz doğru sayayıq. Çünki eger bizim ocalarımız balalarımızdan ayırılsalar, olar ketirip kendileriniñ ocalarını oraya sıqacaqlar ve daa çoq balaların alı daa çoq zor olacaq. Amma bu bazı ocalarımız kendi zenaatında çalıştıqları vaqıt o balalarğa başqa anavı duşman ocalardan daa çoq ziyade bir şeyler qafalarına kidirmege tırışalar, rusların propagandasını. Ya da, misal içün, bu mektebimizin bir direktorı, qadın, her bir. Çarşamba künü Millet televizion kanalınıñ Aqşam qavesi programmasında onıñ bütün yapqanları işte Rusiyeni, Putinni ve rusların orada Qırımda yapqan bütün, afu etersiñiz, Qırımnı boqladıqlarını añlatmaq ve maqtamaq. Öyle şey olmaz. Öyle şey olmaz, çünki orada hepisi köre ki, şimdi kerçekten de bazı insanlar deyler ki, men yalan söylemedim. Deyler, mana ruslar keldiler, etrafını çoq deñiştirdiler, eveldeki o darmadağan olğan yolları yasadılar. Şimdi baqıñız, ne qadar çoq dülber ve kvaliteli asfalt ana yolları Qırımda quruldı. Ya da bilmeyim, bizim köyümizde bala bağçahanesi yoq edi. Mana bizim köyümizde de böyle balalar içün bağçahane ya da mektep qurdular. Bazı insanlar bu olğanını söyleyler de ve belleyler ki, olar hiç bir türlü yaramazlıq yapmadılar. Burada yaramazlıq söyledikleri vaqıt, Qırımnı añlattıqları vaqıt, bütün bu milletimizge qarşılıq yapqan basqınları söylemedikleri vaqıt, hayat oradaki hayatta bazı böyle insanların hoşuna gidecek olğanını söyleyip de, aynı zamanda bu köyde qurulğan bala bağçahanesinde tek rus tilinde bütün bu terbiye balalar içün alıp barıla ve bilgi verile. Ya da bilmeyim, bu yasağan ana yolları hepisi askeri garnizonlara ve oradaki yerleşken raket sistemalarına alıp bara. Ya da bilmeyim, şimdi orada o qocaman cami quruldı. Onıñ etrafında o qadar çoq propaganda yapmağa tırışalar ki, ana dersin ki, işte Ukraina zamanda hiç bir böyle qurulışqa fırsat verilmemiş de, şimdi Rusiye keldi ve hemen Qırım musulmanlarına qolaylıq ve işte böyle amanlıq yapmaq içün bu camini qurmuş. Birinciden, Rusiye bunı qurmadı. Rusiyeniñ kontrolünde olğan iş adamları mecbur etip oların paralarını orada çalıştırdı. O paralarğa yasatıldı. Ekinciden, bu cami 2014 sene qurulışı planlaştırılmış edi ve bunı insanlarımız episi hatırlaylar. Şübesiz. Episi hatırlaylar ve 2013 senesi bunıñ projesine konkurslar, yarışlar alıp barılmıştı da ve konkurslardan hem dülber bu projeni seçim etip, saylayıp, bu qurulışqa azırlıq alıp barıldı ve Türkiye Cumhuriyetiniñ Diyaneti Ukraina devletiniñ razılığınen bu qurulışnı 2014 senesi baarde başlayışı kerek edi. Amma şu arada rus askerleri gelip Qırımnı basıp aldılar. Ve şimdi bunı böyle pafos ya da oqurup böyle añlattıqları kişiler aynı zamanda ruslar kelen soñ bütün imamlarımızı kontrole alğanlarını añlatmaylar. Çoq camilerde böyle gizli gözlemek içün videolar qoyğanlarını söylemeyler. Ya da yüzlerce insanlarımıza islam terrorist deyip böyle lağaplar ekleyip basqınlar yapalar ve onlarca kişilerimizi türmelerge bıraqtılar. Bularnı neden söylemeyler? Çünki kendileri bu rusların kontrolünde. Şimdi birisi demey ki, 2014 seneyecek Ukraina devleti Qırım tatarların bütün haqlarını tiklemesi içün er vaqıt çalışır edi ve azır edi. Yoq, öyle degil edi. Öyle olsa edi, burada meydan olmaz edi. Burada 2010, 2013, 2014 seneniñ başındaki olğan meydanınıñ sebebi işte Rusiye devletiniñ bütün bu idare etken kişilerini Rusiyeniñ kontrolünden alması. Ve Rusiye, Moskovanıñ kontrolü olması içün insanlar meydana çıqıp, işte burada o qadar areketler yaptılar ve biz de oların içinde edik. Çünki biz çoq yahşı añlar edik ki, Ukrainanıñ bütün faaliyeti ne qadar Rusiyeniñ kontrolünde olsa, o qadar çoq Ukraina devletini qırımtatar halqına qarşı qullanacaqlar ve öyle de alıp barır ediler. Şimdi bu Qırımda qırımtatarlarına böyle qırımtatarlarını qırımtatarlarına kendilerini böyle yahşı köstermek içün areket etken kişiler 2013 seneleri bütün bu bizge bizim haqlarımızı tiklemesine qarşı yapqan kişilerdi. Ya da, misal içün, camiye, cami qurulmasına qarşı yapqan kişileri bugün körem, Aksönov. Hatırlamaymı insanlarımız, bu rus, russkaya общinanıñ başında olıp, bütün bu camige razılıq vermediği sebebi Aqmeçit bu millet vekillerin şurası, Aqmeçit vekillerin şurası razılığı vermediği sebebi, çünki orada russkaya общinanıñ millet vekilleri küçlü edi. Ve oların oradaki yapqanlarına köre, devlet tarafından oradaki topraq senelernen ayırılmamış edi, resmiyleştirilmedi da, ve basqınları yapıp, orada şimdi deyler ki, mana bu cami qurulmasına işte insanlar böyle kendi isselerini qoştılar, doğru, doğru, amma bütün bu insanları organize yapmaq içün Qırımtatar Milliy Meclisi o vaqıt işte çoq böyle areketler alıp barmıştı ve 2012 da ondan önce işte her bir musulmandan cami qurulmasına bir taş kelsin deyip böyle bir aktsiya başlamıştıq. Ondan soñra diger toplumlardan da destek almağa destek kelmege başlağanda, o zaman dedik ki, her bir Qırım sakininden birer taş olsun deyip da, o vaqıt ukrainlerin de bir parçaları ketirip oraya kendi isselerini qoşmuş ediler. İşte, ebet, buların etrafında çoq diqqat olmaya kerek de ve bazı deñişmeleri añlattığımız vaqıt oradaki yaşayışta her bir tarafını körmege ve açıqlamağa kerek. Bu çoq önemli. Aqiqaten de, er atılğan, asıl da men şunı farq ettim, atılğan er angi bir adım kelecekte yüz berecek ve olğan adiselerge çoq büyük tesiri bar. Mına siz ayttıñız da, bu cami temeli, işte, 2012 senesi qurulğan edi. Elbette ki, Ukraina, misal olaraq dediñiz, Ukraina 2013, on dört senesi Maydannı hatırladıñız, ne yazıq ki, yeterlice faaliyetler yapılmasa da, o sebepten Maydan oldı ve ilâhre. Ve aqiqaten de, mında Ukrainada işğalden evel alınğan bir çoq qararlar bugünki işğalge ve yüz bergen adiselerge çoq tesir etti. Misal, keçenleri men Büyük bir leyha azırlayım şimdi, bu Harkovskiye soglaşeniye, Harkov añlaşmaları ile alâqalı, bu Rusiyeniñ flotu Qırımda 2042 senesine qadar qalması ile bağlı Yuqarı Radada ne qadar qavğa olğan edi, ne qadar dumpuslev olğan eken ta 2010 yılları. Ta o vaqıt Ukraina milliyetçileri, qırımtatarlar bunıñ nege ketirecegini körgenler, bilgenler. Amma ne yazıq ki, Ukraina iqtidarı o vaqıt farqlı qararlar aldı ve Rusiyeniñ flotu bugün Aqyarda ale daa bulunıp, Qırımnıñ işğaline de sebepçi oldı. Ve bu bütün adiseler aqiqaten de kelecegimizge tesir ete. Aynı zamanda şimdi ruslar kene topraq meselesini köterip, kene ana Vatanımıznıñ topraqlarını, arsalarını olur-olmaz insanlarğa dağıtalar ve hususan qatillerge dağıtalar. Artıq Qırımnıñ şimalinde onlar biñlerce arsanı, bu em Vagner askerlerine evelden, em rus ordusında qatil olaraq cenkleşken insanlarğa, Rusiyeden kelgen kolonizatorlarğa dağıtmağa devam eteler. Keçenleri Aksönov kene böyle bir. İlânda bulunğan, kene topraq ayırğanlar ve ilâhre. Bu meselege, Refat ağa, nasıl baqasıñız? Kelecekte bu nasıl bir problemlerni bizim ögümizde çıqaracaq, şimdiki bu yapılğan faaliyetler, bu vesiqalar ve ilâhre, bunı biz nasıl çezecekmiz ileride? Çünki sürgün olğan soñra, siz menden daa yahşı bilesiñiz, evlerimizge NKVDlerni yerleştirip, soñra bu NKVD artıqları, torunları 2014 senesi ukrain pasportlarını yaqıp, Rusiyege ileri dep bağırğan ediler. Biz bunı sizlernen bir qaç kere böyle bu muzakere, bu suallerin etrafında böyle qonuşmağa, bazı fikirlerimizi açıqlamağa başlamıştıq ve o sebepten belki men biraz ayrı böyle meseleleri kene de ortağa çıqarmağa isteyim. Buyurıñız. Birinciden, rus akimiyeti orada qanunsız. Rusiye orada işğalci olaraq şimdi Qırımnı idare ete. O sebepten oradaki bütün insanlarımız, soydaşlarımız becerdikleri qadar rus işğalcilerden kendilerini uzaq tutsınlar. Ya da eger çalışqan yerleri, o olğan yerlerinde işte rusların kontrolünde alıp barılsa, misal içün mektepler, hastahaneler, çeşit türlü kommunal idareler, o vaqıt tek kendi zenaatlarını alıp barsınlar da, rusların ideologiyasını, rusların bütün bu isteklerini tiklemesi içün orada böyle parçalanmasınlar. O, oların tarafdarları kibi kendilerini alıp barmasınlar. Bu çoq önemli, çünki yaqındamı, uzaqtamı Qırım azat etilecek ve bu kişiler kendilerini zor durumğa bıraqmasınlar. Bu birincisi. Ekincisi, iç aldanmasınlar, aramızda toplumımızdan olğan bir-eki hainleri ruslar öyle bir qullanalar ki aqılnen ve em oradaki qırımtatar halqına, em dışarıdaki bütün topluma öyle bir köstermege çalışalar ki, dersiñ ki, qırımtatarlar hepisi rus tarafdarları oldı. İşte bir dene böyle qafadan zayıf olğan kişi varıp askerliğe girse, onı orada eve gelip işte otpuskaya ne bilmeyim böyle geldiği vaqıt bütün mekteplerge alıp baralar. Bu kod televizyon kameranen saba gündüz onı çıqara ve her bir etrafqa añlatalar. Ya da bilmeyim orada yüzlerce Qırımda yaşağan kişiler öldürildi. Oların içinde tatarlar da bar, qırımtatarlar da bar. Sayısını bilmeyim amma işte bir 10-15 kişi biz bileyik. Rusiye ordusınen cenkleşti, ukrainlere qarşı, Ukraina ordusına öldürildi ve onı ketirdiler, Qırımda gömdüler. Bu rus propagandistleri o qadar aynecilikten kendilerini alıp baralar da, ana-babalarını qonuştıralar. Ana-babaları iç bir vaqıt söylemeycek sözleri ağızlarından çıqaralar. Soñ bunı bütün dünyaya propaganda yapalar. Şimdi men hatırlayım, bir üç-dört ay evelsi bir qırımtatar gençi işte rus askerliginde öldürildi ve cenazesi ve cenazeden soñ anasından soraylar, oğluñ nasıl edi? Er bir ana ne deycek kendi oğlusı içün? Oğlum çoq terbiyeli edi. Oğlum er vaqıt qomşularına, yaqınlarına yardım etmege tırışa edi. Oğlum işte oqumağa ister edi. Oğlum Vetanını sever edi, Vetanını sever edi, dedi. Anası Qırımnı düşüne. Bular ise bu Vetanını sever edi deyip aldılar, oqurttılar, mana işte, kim ne dese desin, qırımtatarlar mana büyük Rusiyeni kendi Vetanları kibi saydılar ve bunıñ etrafında dünyanıñ propagandasını yaptılar. İşte, böyle propagandalar olduğı vaqıt buña insanlarımız çoq diqqat olsunlar da, böyle moralleri çoq bozulmasın da ve aldanmasınlar, işte, oqurtalar ruslar, her bir şeyni oqurtalar. Üçünciden, şimdi biñlerce kişilerimiz Qırımnı terk etmege mecbur oldular. Sebebi da bilgili, işte bu seferberlik, mobilizatsiya ve Rusiye ordusından qaçmaq içün mecbur oldular. Şimdiden olar nasıl Vetanğa qaytacaq, nasıl dönecekler, bunı düşünmeye kerek ve hepisi, aqrabalar, ana-babaları, men söylemeye istediğim, insanlarımız bir-birlerinden bu bağları iç coymasınlar. Qırımnı terk etmege mecbur olğan kişiler de bizim qırımtatarlar. Qırımğa varmağa olmağan ya da Qırımdan bu rusların mahkeme qararından yasaqlağan kişiler de qırımtatarlar. Elbet, oradaki bütün milletimiz de ne qadar farqlı olsa da, hepimiz qırımtatarlar. Ve biz bu Vetan duyğusını ve millet duyğusını iç bir vaqıt coymayıq da, amma aynı zamanda milletimizi şimdi yoq etmege ve milletimizi çoqurğa düşürmege ruslarnen beraber çalışqan kişilerimizi hemen böyle çizginen özümizden ayırayıq. Bu çoq önemli. Ve bunı ayırdığımız vaqıt, birinciden, bu ruslarğa sözden hızmet etken kişilerge olarnıñ qıymetini keseyik. Orada kendilerine jurnalist degen kişiler, kod televiziondaki çalışqan kişiler hepisi suçlu. Men qaç kere söylemiştim, orada çoq gençler bar, men oları acıyım. Qızçıqlar, oğlançıqlar ve ana-babalarına ne qadar bu siziñ yayınlarıñızdan böyle sözler söylemiştim, Balalarıñızı bu kod televiziondan alıñız, daa geç degil. Amma ne qadar çoq olar uzun orada devam etseler kendi faaliyetlerini, o qadar çoq bulaşacaqlar. İşte mana bu rusların bütün yapqan cinayetlerini aqlamağa tırışqan kişiler birinci sırada sorumlu olacaqlar. Sorumlu olacaqlar. Kim o propaganda kanallarında çalışa, kim rus askerlerin sırasına kendi isteginen vardı, kendi isteginen vardı, bu çoq önemli, kim rusların oradaki qurulışlarına sözden saylavlardan seçim etilgen kibi işte davrandı, mana bu kişiler hepisi sorumludır. Onıñ içün bu kişilerden biraz uzaq kendilerimizi tutmaya kerekmiz hepimiz. Yani doğrumı añlayım, Refat ağa, elbette ki, orduğa ketip cenkleşken, olarnıñ davası zaten malüm, belli, amma misal olaraq, propagandacılar, teşviqatçılar da Ukraina qanunları tarafından taqip etilecek, yapqan propagandistik ve teşviqatçı faaliyetleri içün, yani Ukraina devletine zarar bergenleri içün. Şimdi bilesiñiz, bu Kiyevde yaqında alğan qararğa köre, mahkeme qararı edi alem, amma prokuratura tarafından başlanmıştı. Misal içün, Ayşe Şulakova. Ana er afta, afta soñunda onıñ özel bir programması çıqa ve o programmalarda onıñ bütün yapqan süjetleri rusları aqlamaq ve ruslarğa hızmet etip da rusların orada işte ne qadar haqlı olğanını insanlarğa añlatmaq. Er programmada üç-dört süjet yapa, on daqqalıq, on beş daqqalıq, qolay böyle çalışması ve hepisi yapqanı işte bu rusların oradaki daa çoq ziyade teren tiklenmesine çalışa. Mana soñki yayınlarda, vay Alla, unuttım şimdi, Kempel, Gempel degen bir oradaki işte ruslara çalışqan milletvekilinen intervyu yaptı. Ve yapqanı vaqıt kendisi, kendisi endi bu Gempel söylediği degil de, soradığı vaqıt sualine bizleri añdı. Adımızı söylemedi, amma dedi ki, işte mana Qırımnı bıraqıp qaçıp ketken kişiler. İşte bu hınzır Qırımnı kendi isteginen bıraqıp qaçqan kişiler olmadığını çoq yahşı bile. Ve Qırımtatar Milliy Meclisin rehberligi Qırımdan rusların qararınen çıqarılğanını çoq yahşı bile. Men olayım, İlmi Umerov nasıl buraya kelgenini, bu hapisten alıp da Türkiyeden buraya kelgenini, ya Ahtem Çiygoznı yahşı bile bu qız. Ya da Eskender Bariyev, ya digerlerini. Amma baq nasıl soray. Qırımnı bıraqıp qaçıp ketken kişiler. Bu söylediğini oña kim afu etecek? Çünki bizim bizim hayatımız da Qırımnen bağlıdır. Amma orada rus işğalcileri olduğu sebebinden ve bizim pozisyonımıza, biz yapqanımıza göre çeşit türlü başımıza zorluqlar ve ağırlıqlar keldi. Ve şimdi burada becerdigimizi yapmağa devam eteyik ve ne qadar bizim içün riskler olğanını biz kendimiz bileyik. Amma ya da digeri biz qonuşmuştuq, Nariman Celâlı qonuştuqları vaqıt, işte gülümsürek, mana işte aldanmış, mana endi 17 sene berdiler, amma aqılını toplasın. Böyle şeyleri biz afu etmeycek iç bir vaqıt. Men şimdi kendimizi demeyim, milletimiz bunı afu etmeycek. Amma kene de qaytarıp söylemey isteyim, böyle kişiler, Allağa şükür, pek çoq azlar. Pek çoq azlar. Amma olğanları o qadar çoq böyle, bilesiñiz, kendilerini tüşünmeyip alıp baralar da, ve soñunda ruslar oları yeterli qullanğan soñra böyle alıp işte kendi aralarından qullanılmış bir mal kibi çetke bıraqacaqlar. Bu Eyvazın kibi. Nasıl? Bu Eyvazın kibi, çünki ğaliba apishaneden çıqmaq içün şimdi orduğa ketti, propagandistik videolar çıqara er kün, men baqıp külem aslında bu adisege. Şimdi bu çoq acınıqlı bir şey. Şimdi orada o qadar olarğa hızmet etmege tırıştı. Oradaki yerli Ramzan Kadırov kibi olmağa kendisini alıp bardı. Amma çünki oradaki diger, bilesiñiz, böyle bir grup ruslarğa hızmet etmege tırışqan grup olduğu vaqıt, olar bir-birlerinen qavğa yapalar, çünki hepisi, her biri kendisini ruslarğa daa yaqın olğanını köstermege tırışa. İşte orada o kendisine Müfti bey değen kişiden, Eyvaz ve diger orada Ervinler, Mervinler, işte bu televizyonda çalışanlar, Kod televizyonda, daa bilmeyim ne yerde. İşte olarnen olar qavğa ettiler, çünki Eyvaz Umerov kendisini qırımtatar toplumınıñ içinde ruslarğa eñ yaqın olğan kişi statusını almaya istedi. Amma digerleri buña yol vermediler. O sebepten işte aralarında qavğa oldı, ne oldı. Bunı ruslar alıp türmeye bıraqtılar. Orada işte biraz vaqıt oldı ve endi oradan çıqmaq içün mecbur oldı añlaşma imzalamaya ve bu añlaşmaya köre askerliğe gitti ve kendisine dersiñ ki azat qazandı, serbest oldı. Amma o serbest olmadı. Şimdi bir qapqandan çıqıp ekinci qapqana girdi. Asker oldı ve orada şimdi dersiñ ki cenkke kendisini azırlay. Amma soñu Alla bile, amma bizim de buña düşüncemiz bar. İşte, kene de Allaya şükür deyim, böyle kişilerimiz. Pek çoq az. Ve milletimizi Allah böyle delilikten saqlay, qorçalay. Ebet. Ve hiç bir vaqıt milletimiz böyle şeylerge aldanmaz, çünki tecrübesi çoq büyük. Şimdi anası, babası sürgün etilgen kişi ya da dedeleri sürgün etilgen kişi torun olaraq hiç bir vaqıt Stalin bu dünyada hem bir büyük, önemli, körümli ve qazanılmış bir kişi demez. Bunı men uydurmayım, bunı Eyvaz Umerov söyledi. Dedi, Stalin o vaqıt böyle yapmasa edi, Sovet Birligi ğalebe qazanmacaq edi. Vay Alla, seniñ dedeleriñi, seniñ milletiñi öldürmek içün Stalin ve onıñ kibi kişiler genotsid cinayeti yaptılar da, nege? Onlar seneden soñ sen sürgünlikte doğup da Stalinni maqtamaq. Bu öyle bir hastalıq ki, işte insanlarımız inşallah bunı çoq yahşı farqına varlar ve iç bir vaqıt böyle kişilerge yaqınlaşmazlar. İnşallah. Ve buna baqmadan, körgenimizge köre, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yavaş-yavaş yaqınlaşa. Çünki bu afta kene Ukraina Silâlı Quvetleri em Canköy, em Saq, em Kezlev, em Aqyar civarlarına bu ATACMS silâhları ile ücümler kerçekleştirdi ve zaten bu silâhlarnıñ em Qırım üzerinde qullanıluvı, em de atta Rusiye üzerinde bile artıq ğarbiy ülkelerniñ silâ qullanıluvı ile bağlı sıñırlamalar artıq yoqtır ve bunı açıq bir şekilde Pentagon da aytıp keçti bu afta, dedi ki, Qırımda ATACMS silâhlarını qullanmağa bizden sizge izin, bugün Bu İngiliz Dış işleri naziri David Cameron da yapqan açıqlamasında, İngiliz silâhlarını Rusiye topraqlarında qullana bilesiñiz, dep ayttılar. Mına, yayınımıznıñ yekünlenmesine üç daqqa qalar ekende, bu adiselerni ve bu saldırılarnı siz pozitiv, müsbet şekilde qarşılaysıñızmı? Siziñ fikiriñizce, bu işğalden qurtarıluvnı ne qadar yaqınlaştıra? Şimdi çoq qısqadan. Dünya çoq qarışıq. Ve her kün ya da her afta daa bazı diger olaylar peyda ola ve vaziyet deñişe. Şimdi bu İsrail-Filistin cenki ve Ukrainadan çoq diqqatları, dünyanıñ diqqatını uzaqlaştırdı. Bu birinci mesele. Ekincisi, men şimdi kerçekten de em kene de söylemege isteyim, Qırım azat etilecek. İnşallah etilecek ve hiç bir başqa bunıñ çaresi yoq, çünki soñunda adalet tiklenecek. Amma yarın olacaqmı, ibirsi kün olacaqmı, eki aftadan soñ olacaqmı, men bunı şimdi endi söylemeye olmam. Durum, durum böyle kontrolde, amma daa çoq çalışmağa kerek ve askerlerimize çoq bağlı. Üçüncisi, Şimdi buña baqmayıp, siz söylediñizde, o doğrusı ki, Qırım, Qırımğa ataklar daa çoq ziyadeleşecek. Çünki Qırım yarımadada rusların çoq askeri bazaları var. Qara deñiz flotu orada. Daa orada çoq çeşit türlü bu Ukrainaya qarşı cenk alıp barmasına yardım etmege orada çoq rusların fırsatları tiklendi. O sebepten Ukraina tarafından işğal etilgen Qırımdaki askeri bazalarğa bu uruşlar ziyadeleşecek ve bunı insanlarımız diqqatlarına alsınlar. Ve eveldeki söylediğim kibi, insanlar orada bizden yahşı bileler ki, kimler eger yaşağan yerleri rus askerligine yaqın olsa, başqa çarelerini bulunsınlar. Erteden yaşağan yerlerinde kerek olsa qorantalarını qorçalamaq içün çalışmalar şimdi yapsınlar. Bu mağazları dedik, evlerin podvallarını, pogriblerini dedik. Şeerdeki yaşayan insanlar ne yerde saqlanmağa mümkün evelden bu bütün yollarını, marşrutlarını ögrensinler. Qırım, maña köre, Ukrainanıñ başqa işğal etilgen bu Donetskke köre, Qırım, işte Herson, Zaporojye vilâyetleri ve Qırım yarımada, maña köre, birinci sırada azat etilecek. İnşallah. Ve buña azır olmaya kerek. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Milliy Meclis reisi Tamam, Refat çoq sağ oluñız, Çubarov. hepiniz sağ oluñız. Sağ oluñız. Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise, ne yazıq ki, bugünlik ve bu aftalıq yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. Sizlerge sakin tatil künleri tileymiz, raatlıq künleri tileymiz ve nevbetteki afta, bazarertesi künü körüşkence.